fanafinaka sava mbola namanao tery-tany ty atsika niany ndraiky zegny atsika agnazava mahakasiky ny vision zegny indesina supermarché anao mety maregny marasadesaka zegny anao zao ty fa karakara zay zegny anaty supermarché de vision zay zegny raha andazavako aminao fa izy nazavako ta vidéo taloha igny hoe amin'ny vision zegny marobe zegny raha hitanao akeo fa anao zegny mila focus zegny concentration concentré zegny mifantoko zegny rehefa zatra mifantoko zegny anao kila zavatra tsy abonao zegny fort probable zegny mandeha ho azy zegny ilaigna zegny raha zegny amin'ny manifestation ilaigna zegny ny fifantohagna ke amin'ny raha maro zegny mila hainao zegny mialigner zay le mot mialigner amin'ny fréquence na vibration mba atakaranao le raha eflesily tsy dia mafy be karakory zegny fa mety ho tsotra zegny karakara zegny donc ataoko zegny za indesiko anao hiaraka aminakahy zao ty zegny atsika andeha amin'ny supermarché zay zegny tany mboantsika zao ty safetsika magnazava mahakasiky ny vision zegny rakobako salama karaha zay zegny hitanao zao tsika zao ty agnaty supermarché hitanao io supermarché tsika anao zegny mila mifocus zegny amin'ny raha raiky mila misafidy zegny anao hoe ino zegny raha tianao mila safidinao zegny hoe araiky salama dolo sakafo ya iza zavatra sotroigna hely de karaha igny zegny mety zegny anao zao mety yaourt zegny anao io ty zegny alaiko diaty ty zegny ninaka amizao de anao ndraiky zegny mety misafidy hoe mety ty tiako anao mety ty tiako anao zalahy mamamia anao zao zegny mety zegny mety misafidy zegny anao zao hoe mety ty tianao mety ty tianao fa io zegny zany focus mety anao andeha angaly ty mety anao angaly ty fa miankina aminao zegny hoe aiza le andehanany focusnao amin'ny raha agnaty supermarché satria igny zegny mampilendalendanao zegny amin'ny fotoana igny de igny zegny le tianao de igny zegny fandohanao azonao raha zaventsika ito ke mani karakaraha zay zegny amin'ny vision zegny marobe zegny le vision raha mety ho hitanao fa anao mila mifantoko amina raiky fo zegny ohatra nakazo ty ny alako navavitagny ity fo zegny azonao ke karaha zay zegny izy itako fa azonao le raha tiako azavaigna raha mila zegny anao fagnazavagna bebe kokoa amin'ny fianaragna raha jiaby zegny misy lien ambadika ty volaniko ambadika ty misy lien de ake zegny anao kitikagny de mitikagny zegny anao aza tara zegny anao fa mety ho limité zegny isan'olo midriky agnatin'izy ao zegny sorako anao Yasma Brada from Manadamada next video again peace out